La gente nunca me fue de plata. Ahora tengo Facebook cara a cara. Ahora quiero una bulla y la gente moza la para. ¡Ah! Yo de carrera en carrera, yo prefiero tenerlo en carrera. Y eso que lo venden en la Venezuela, que lo fuiste a empeñar y te dieron una carrera. ¡Ah! Yo estoy matando, y la bulla que lo que no se está escuchando. Es lo que me estoy quipiando, está buscando, el equipo tuyo, ¿está jugando? Ok, oye, que muy tuyo. Dígame a mí, no me dije el equipo tuyo. Digo, te dije el equipo porque tú estás falta de higiene y hablé de equipo, pero ni equipo tú tienes. Dios mío, tranquilo que yo puedo decidir en esta banda, tú te quedas con parte que estoy metido. Tranquilo que yo decidí una bulla para los chamoses, que para siempre vacío. Ok, querido. Él está hablando de que está metido. Si tú estás metido, a mí no me interesa. Usted no me tiene metido. Son 6 guapas en la cabeza. Viniendo fresa. Cuando uno vende fresa, hasta progresa. Tú que pareces un soplapote y con esos zapatos de media. Guau, que se cote. Soy de raza y tú eres viral, pero tú se pasa vergüenza delante de Monteplata. Tú sabes que lo que yo no vengo a tienen hambre, abrir la boca. Ok, la boca. No estamos flaquitos ni estamos roca. Yo gasto dinero y tú eres un tacaño. Ese pantalón lo tiene desde los 13 años. Tranquilo, me tengo 13 años. Yo gasto mi cuarto, manito, no soy tacaño. Tranquilo, que uno te rebaña y eso que ni tú lo tienes. Desde cuando me metió en 10 años. Ok, dime la caña. Cuando tú no rima, me mequilla y es que tú lo dañas. ¿Cuál es una vaina, buen rayo? Cúpate esa cadena para que no nos mate un rayo. Tú te pegaste, bota, yo con tu talento, pero tú no estás sonando, ¿qué pasa? Que no estoy lento. Ok, improvisando. Oye, el tipo que yo no estoy sonando. Ahora una cosa te estoy preguntando. ¿Y por qué Monteplata lo di como lo están coreando? Que lo están coreando. Es verdad, tú sabes que yo no fallo. Tú eres de los míos, pero tú eres un pariguayo. Si le tiran la nariz más larga con guacamayo. Yo soy un guacamayo. Que si yo quedo para tu pariguayo. ¿Tú te parece a Severa la Morena? A pinta de una vela, esta vela hay que prenderla. Date un tico porque eres morenito. Ok, si quieres, dame. Soy aquí malito y tu mujer quiere chuparme. ¡Mi mujer quiere chuparme! ¡Esa mentira tú no te lo llames! ¡Vamos tranquilo y yo te digo, amigo Sepi! ¡Ni 100 pesos cada amigo que valen! ¡Eso es un Sepi! Ok, ejemplo. Patatín hablando de que eres un Sepi. Ahorita no es el tipo que falta higiene, pero los tuyos son mal ganas porque ni marca tienen. No estás sonando, tú lo que tienes es una mala facha. Para pegarte tienes que cantar guaracha. Ok, guaracha. O sea, tiene una mala facha. Pero tú sabes que aquí yo te meto bajo y en estos 6 años tengo 9 soberanos. ¡Es verdad! ¡Tienes tu talento, chamaco bacano! ¡Más el sol, pero te puse la gafa! ¡Mírate!
el cuello, Maraldo con una jirafa. Una jirafa, el tipo está hablando de que de gafa. Jirafa eres tú porque tú coges trote, tú pareces una jirafa, vive haciendo cocote. Yo estoy bacano, a nivel de raíz, chamaquito, mete mano. Yo te conto a ti, que yo no puedo rico, y si el te vendiera, Mozart fuera rico. Que rico, que el bajo se vendiera, Mozart fuera rico. No, es que el dinero lo gastara. Si el bajo se vendiera, a ti yo te comprara. Dale. Galleta con cuerpite, porque yo soy de aquí. Hay que darte par de galletas y rebajarte esa nariz. Pero yo te voy a decir una cosa, tú se te metí porque tú eres pito y lo tienes y lo pegaste con coquín. Sí, yo lo pegué con coquín. Tengo la par de galletas en la nariz. Le voy a decir una vaina, tú eres fruto de la tienda. Si no te quites a timbre, la becha batata y pierna. Ok, yo quiero batata y pierna. Oh, sí, batata y pierna. Pero espérate que yo estoy divariado. Mejor quítate eso, loco, porque eso tan gatao. Sí, tan gatao. Pero son originales y los tuyos son falsificados. Yo no sé cómo no te mato en este ring. Nadie le da una trompa, a este que tirarle un swing. Hay que tirarle un swing. Te digo cómo se llama mi abuelo, que es Juan Guilín. Oye, va palomo, ya te voy a meter lo mío. Eso se lo compra cuando compras una linchita. Sí, una vez un dinero, yo me acuerdo. Esas vainas son triples. Pero ¿y esa timba? ¿Qué es lo que? Esa timba la salen en una caja de gonflé. En una caja de gonflé, Chequeate esta vaina, yo te lo demostré. Porque tú sabes, palomo, voy pa' grande. Pero si te piso con la bota, te rompo la uña, te dejo grande. Este tipo dice que va pa' grande, pero te parece una vaina, la para hace que sangre. Tú vas pa' grande, pana, pero ya yo soy un grande. Tú eres un grande, tú eres un grande. Conmigo, ¿qué? Tú eres un grande. Pero espérate que yo no toque el alfa. Tú eres grande, palomo, y te pasó por arriba el alfa. Ok, el alfa. Te voy a decir una vaina, mi hermanazo me palpa arriba porque soy grande y lo vio como hormiga. Ese man soy mi hermano, es que yo soy guerrero, anti-reguetero, tú sabes que soy guerrero. Recuerda que yo comencé siendo rapero y yo soy el hip hop, yo no soy un dembowcero. Tú eres hip hop, tú no eres dembowcero, yo soy el hip hop, este mundo entero. Hoy tú usas la para, yo te voy a ser sincero, aquí te aplatan del movimiento, todos los tarima, yo te voy a demostrar. Espérate, tú rapeas como una vaca, por eso te hace trenza, porque está lleno de capa. Oye, una vaca, que me hago trenza y una vaca. ¿Cuál es una vaina que no me disfrace con esos moños malos? Ni las trenzas se te hacen. Ni las trenzas se te hacen. Toma el pateniente de tu casa, tú no se hace. Oye, palomo, conmigo no te pases. Si se habla de rapear, yo a ti te voy a dar.